¿Y esto? She lay there sleeping. I read the paper in bed. ¿Y para dónde llevará esta bolsa? No columns. There was this letter I read. If you like pina colada. ¿Y esto? ¿Por qué han hecho eso? Es que como solo teníamos un ventilador y queríamos utilizarlo los dos, por eso hicimos esto. If you have Tecnología de punta.